Nou'nn apel enn lexekitif spesial zordi pou dabor ratifie lalians Parti Travayis ek PMSD. Ek ankor, ena detrwa kamarad ki andeor ki pou vinn dan sa gran lalians ki pou ena la. Pa enn gran lalians, me enn lalians. Donk, zot inn ratifie. Dezieman, nou'nn apel enn kongre spesial dimans prosin la, a 9h30, dimans le 13 novam, a 9h30, a Val de Vie, ki trouv Valentina, Phoenix. Sa enn kongre spesial ki nou pe amene zisteman pou sa bann azanda la. Trwaziem zafer, mo ti anvi dir, nou pou fer nou premie meeting avek PMSD a Flacq a 5h30, se vandredi la, e kot terminus, ex-terminus. Sa mem trwa zafer mo ti anvi dir zot, apre sa, si zot ena kestion,